Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. СагӀа даларна, мархийн баттанна юккъехь чӀогӀа уьйр ю. АллахӀа Шен сийлахь долу жайни чохь аьлла: «Шуьга дика кхочур ма дац, аш шайна дукха дезачух харжаяллалц». Цундела сагӀанах шена йоккха ял езачо, чӀогӀа Ӏаткъам хила луучо шена дукха дезачух харжъян еза. Ӏабдуллахь ибн Ӏумара шен кара оьцуш иза сагӀина дӀадекъара цо. Шен кара ца луш, сагӀина юург елча гӀоле хир дацара аьлла цуьнга хаьттинчу хенахь цо элира: «Аша нийса боху, делахь и аят хезна суна, ткъа суна уггаре дукха дезаш дерг шен кара ду». ХӀокху хьадисан дика ойла елахь хӀинца. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «ХӀора де долалуш шина малико олу, царах цхьамма: „Я АллахӀ, сагӀа луш волчун меттахӀотта де ахь“, олу, шолгӀачо: „Я АллахӀ, сагӀа ца луш волчун эшам бе ахь“, олу». ХӀай лераме бусулба нах, вай хӀоранне цхьана хӀуманна тӀехь само ян лаьа суна. Ахь сагӀа лучу хенахь тӀех ма детта иза, айхьа и сагӀа луш верг юьхьӀаьржа а ма хӀиттаве. Хьадисехь деана: кхо стаг ву, къематдийнахь АллахӀ дӀахьожур вац цаьрга, я къинхетам бийр бац царех, лазаме Ӏазап хир ду царна. Оцу хьахийна волчу кхааннах цхьаъ ву, ша нахана елла йолу хӀума я сагӀа тӀех детташ верг. Вайна хаа езаш, вай кхета дезаш чӀогӀа коьрта сийлахь цхьа бакъо ю. СагӀа даларо хьан даьхни эшош дац, муххале сов доккху цо. Хьуна хаалахь, АллахӀа Шен ӀиндагӀехь латтор волчу ворхӀаннах цхьаъ ву къайллах сагӀа делларг. ХӀара вай дийцинарг кӀеззиг хӀума ду сагӀа даларна дозаллах лаьцна. Цундела ахь хӀокху мархийн баттахь бан безаш болу сацам бу, ахь хӀора дийнахь сагӀа далар, цхьа туьма делла. ВаллахӀи, хьо тешалахь, цуьнан беркат, марзо карор ма ю хьуна.